Ног 2002 азыл фембӕлгӕ Цхинвалы цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ райзӕрдӕйӕ ӕрбамбырд сты театралон фӕзуатмӕ. Ам уагъд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон концерт Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадон артисттӕ, афтӕ ма бӕрӕгбоны сӕйраг персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгы хайадистӕй. С Новым годом! Здоровья, радости и счастья желаю вам в Новый год, чтобы ни тревоги, ни напасти не сторожили у ворот. С Новым годом! Ура! Горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Адӕм арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн, зӕгъгӕ, 2002 азы цыдӕриддӕр сфӕнд кодтам, уыдон сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ зындзинӕдтыл уӕлахиз кӕнгӕ рухс фидӕнмӕ цӕуӕм. Тасойты Игорь, Бететы Алим, Хъуылымбегты Роберт, Харебаты Вадим ӕмӕ ӕндӕртӕ ног азы ӕхсӕвы горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр зарджытӕ. Афон ракувӕм ногазон фынтыл ӕрбадӕм. Айхъуысӕт алырдӕм боцъоджын хистӕрты сидт. Зарӕггӕнджытӕ сӕ концерттӕй не мбӕстӕгтӕн балӕвар кодтой ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ концертон программӕйы фӕстӕ уӕд ногазон салют. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.